Olu lusasazo ngqo lweendaba lusiza kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini naze ziphambili. As I indicated that I never invited even a single friend. Usekela mkomishnala jikelele wamapolisa onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya ukhanyele ukuba wamema uVusumuzi Kurt Matlala kumtshato wonyana wakhe. Umphathiswa wezimali umnumzana Enoch Godongwane ujamelene nomnqantsa wokuyondelelanisa inkcitho alawula amatyala xa isithi thaca uhlahlo lwabiwo-mali lukazwelonke lonyaka ka-2026 epalamente ngomso. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo losasazo sesilungele ukuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Usekela mkomishnala jikelele wamapolisa onqunyanyisiweyo uNjengele Shadrack Sibiya ukhanyele ukuba wamema otyholwa ngelinge lokubulala nokutyholwa ngokuba lilungu lomkhambathi wolwaphulo-mthetho uVusumuzi Kurt Matlala kumtshato wonyana wakhe. Umtshato wonyana kaNjengele Sibiya ebekuthethwa ngawo kwikomishoni kaJaji Madlanga nephanda izityholo zolwaphulo-mthetho nobutshijolo phakathi kwinkonzo yesipolisa ePitoli ngale ntsasa. Lusuku lwesihlanu uNjengele Sibiya echophe kwisitulo samangqina kule komishoni kaMadlanga. Ngale ntsasa unomjibi ubuhlobo bakhe noMatlala. Nalapho uNjengele Sibiya ekhanyele walala ngomhlanu ukuba ulala ngengubenye noMatlala. Uthe nakubeni uMatlala wayeuzimasile umtshato wakhe nonyana wakhe kodwa wayengamenywanga nguye kuwo. Ingqina langaphya kweRhaladiya nomdiyadiyela yaziwa njengo-Witness C laxelela ikomishoni kaMadlanga ngo-Okthobha nyakenye ukuba uNjengele Sibiya ngumhlobo kaMatlala kangangokuba uMatlala wabinza ngomnikelo kumtshato wonyana kaNjengele Sibiya. Ibilelo ceko likanamnawe phakathi kukaNjengele Sibiya nomkomishinala wale komishoni uAdvocate Sandile Khumalo. As I indicated that I never invited even a single friend. No, you said Kurt must make a 10. That's an invitation. Whatever you call it. When you say somebody must make a 10 at your house, that's an invitation. And I'm assuming you invited Sergeant Nkosi because he won't just show up at your house uninvited. And I'm assuming General Shibiri, you also invited him because he won't just show up at your house uninvited. Same with General Sintumule. She wouldn't just show up at your house uninvited. So at least those 4 colleagues, 3 colleagues plus Matlala, were at your house because you said they must make a 10. That I don't deny, but I just want us to stress and keep in mind at all times is the fact that Kurt is not my friend. No, I didn't say he was your friend. I said those 4 people were at your house because you invited them. That's correct. And when you invite people to your house, as I said, you would welcome them because they can't just come into your house and you don't know who's in your house. They will come and they will greet and then I will show them where to sit. Yeah. That's what happened. So that part did happen? With my colleagues, yes. You did greet Mr. Matlala? Like I indicated yesterday that he came in. Remember, as he came in, I wasn't waiting somewhere, waiting for his arrival and then him coming and me greeting him. It's not how it happened. Usaqhuba uNjengele Sibiya nobungqina bakhe kwikomishoni. I'm now concerned with your interaction. Umphathiswa wezimali umnumzana Enoch Godongwane ujamelene nomnqantsa wokuyondelalisa inkcitha alawule amatyala eqwalasela kuhlumo loqoqosho xa ethi thaca uhlahlo lwabiwo-mali lukazwelonke lonyaka ka-2026 epalamente ngomso. Ingcali zoqoqosho eDeloitte Africa zithi ukuba olu hlahlo lwabiwo luza kuchankcatha kolwaphakathi enyakeni olwenziwe ngoNovemba, oko kuthi luyakuba neziphumo ezihle. Ingcali zoqoqosho zinethemba ngohlumo loqoqosho okuna njengoko injoli yesizwe ilungiselela kwaba izithebe ngomso. Elithemba liza emva kokukhutshwa koMzantsi Afrika kwimeko yomngcipheko wokulahlekelwa libhunga lezimali i-Financial Action Task Force ikota ezine zilandelana ukuqala ngoSeptemba ka-2024 kwanokunyuselwa amanqaku ityeli lokuqala kwiminyaka engama-20. Look at forecast agencies, the likes of the IMF and other agencies, even the National Treasury's numbers, we'll be seeing that real GDP growth in the medium term, the next 3, 4, 5 years,
is probably going to reach about 2%, right? And this is largely driven by some of the cyclical factors that we are seeing in the global economy, also in our economy, linked to, for example, interest rates, inflation, commodity prices, etc. Ezinye indaba ezinqumisayo kulwabiwomali lwalonyaka kukuqokelelwa kwerhafu ethe xhaxhe ngokodlula inkcitha oku ngokuhambelana namatiletile karhulumente okuthibaza ityala kubuhawu bomyingo wama-78 ekhulwini kuhlumo lwemveliso yobukhaya. Initially the minister had proposed that they will have a shortfall of I think 20 billion. But in November, it was interesting to see that the commissioner was saying they're actually ahead by 18 billion. They were at a surplus by 18 billion. That shows the amount of work that they've been doing around any budget that they have from the government. Uhlahlo lwabiwomali lwanyakenya lwagutyungelwa ngunomji orhutharhuthwano lwangaphakathi kurhulumente obumbano ngofunqu werhafu yentengo owaphakanyiswayo. There will be these policy or let's say political party policy issues that we must accept will remain an issue going forward. Ukunyuka kwemveliso yezimbiwa kulindeleke kuxume ingeniso ngerhafu yamaqumrhu amakhulu. Umbuzo ubengokuba uza kuchithwa phi lo mdliva wengeniso. Impendulo iza kuvela kwinjoli xa isabela isizwe izithebe ukuqala ngesipini malanga ngomso. Kusenjalo abafundi abangaphangeliyo kwiphondo lomntla Koloni bamemelela umphathiswa wezezimali uEnoch Godongwana ukuba akhokhelisa amathuba angancedisa ekuphuculeni impilo zabantu abatsha abakwimeko yokunikezela. Ulutsha olungaphangeliyo kwiphondo kwidolophu yaseKimberley luthi alinathemba lokuba uhlahlo lwabiwomali lwangomso liyakuchaphazela impilo zabo ngokuhle. Izinga eliqatseleyo lentswelangqesho kweli isengumngeni omandla. Inkcukacha manane zidandalazisa ukuba ngumyinge wama-43 olutsha olukwiminyaka ephakathi kweli-15 kunye nama-34 abangaphangeliyo. Kwiphulo lokuzama ukunika ilitha kulutsha, umbutho ongenzi nzuzo eKimberley uMaxhaphetshu uzama ukudibanisa ulutsha kunye nabaqeshi. Since 2022, roughly I can say we've assisted about 300 youth. We have a growing database. Part of what we do is to collect their CVs and make them members of the organization, and then from there on we see how best can we channel them into opportunities of employment, education or enterprise development. Abanye babantu abatsha abasele bephelelwe lithemba lokufumana umsebenzi kodwa abantwana ababini neminyaka engama-35 uRaymond Butake unesiqinisekiso semfundo kwicandelo lemifanekiso bhanyabhanya nawasifumana ngo-2016. When you are unemployed, you feel like you are useless, and it makes you angry because you even see people getting like you don't have anything and you are young. You understand, and you understand already. Some of us we are parents. You can't even support. You can't do anything. Our parents are sick. They call you. You can't produce anything because you are unemployed. Ingcali yezoqoqosho kwidyunivesithi yaseMntla-Ntshona ikholelwa ukuba ingxaki kukuba ulutsha lunezakhono ezingadingekiyo kuqoqosho. The skills mismatch, you can almost view that as a sea of unemployment because of that. But on top of that is the waves of unemployment caused by a lack of economic activity, downswings in the economy and other reasons. Nangona kusenziwa amaphulo kunye neenkqubo zokuvelisa ingqesho, intswelangqesho yona iyaqhuba ukuntinga. Ulutsha luthi abaqeshi abaye bafune abantu abanamava emisebenzini baqhoqa abo bangazange bawubona umnyango wasengqeshweni. Abathengisi basezitalatweni nabafundi ePolokwane eLimpopo bavakalise ithemba phambi kokudandalaziswa kwentetho yohlahlo lwabiwomali ukanti ngenxa yentswelangqesho eqatseleyo eLimpopo bambi baxhomekeke kumashishini asakhasayo ukuqinisekisa imo yentlalo.
Abathengisi basezitalatweni bathendi ngamaxabiso athande ukuba phantsi xa kuthelekiswa nawevenkile ezithengisa ukutya ukutsho iRescue, kodwa ukungaqiniseki ngeziphumo zodandalaziso lwentetho yohlahlo lwabiwo-mali ka-2026, abathengisi basezitalatweni banexhala lokuthi xhaxhe kwerhafu yentengo. Bathi abanamnqweno wokunyusa amaxabiso wokuthengisa nanjengoko oko kungaxhoka umthamo wabathengi kuthethe nokungenzi inzuzo. That must not go up. It's going to cost us because when it goes up, the more time our customers are going to run because oil, potatoes will be increasing so that our customer will run away. They can't afford to buy the quotas. From the Minister of Finance, I would expect the VAT to decrease because once the VAT increases, it also affects us as students because the street vendors will also increase their prices for food. Kananjalo abafundi batarhuzisele ukuthatyathelwa ingqalelo kwemiba yokuxinga kwenkxaso-mali kumaziko emfundo enomsila yaye kubekwe lubala izicwangciso zokuqala intswela-ngqesho ingakumbi kwabasaze ngobuso elizweni abanezakhono nabazizithwalandwe. I would like to request from Minister Oreng, at least he must assist students with bursaries, especially those students who are coming from disadvantaged families. Those self-funded students, they must be assisted. No one must be left out. I would like to say the Minister of Finance to touch in the issue of finance so that maybe the delay about the NSFAS, it can be processed fast so that if everyone, each and every student can get the money fast. Because now we are struggling. Some they are courses which need laptops and stuff, but they can't buy the material, the study material if they didn't receive NSFAS. Ukanti ke ingulowo nalowo kweli jikelele ulindele ngentshisakalo nanjengoko umphathiswa wezezimali uEnoch Godongwana eza kuvakalisa intetho yohlahlo lwabiwo-mali ka-2026 eParlamente ngomso. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Phanyaza Lesufi uvakalise ukuba eliphondo lenze inkqubela kumba wokusombulula ingxaki yamanzi. OkaLesufi uthe amanzi abuyiselwe kwimandla eliqela kweliphondo ngoncedo likarhulumente kazwelonke. Le nkulu baphathiswa ikuthethe oku kwintetho yobume bephondo eGauteng ebibanjelwe kwiziko iNasrec Expo eGauteng. Inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Phanyaza Lesufi uxolisile kubahlali bephondo laseGauteng ngomba wophazamiseko lwamanzi. OkaLesufi ubhengeze izicwangciso zokufumana ovimba bongezelweyo ngentsebenziswano kunye necandelo labucala. Kulindeleke ukuba ezi zicwangciso zongeze malunga ne-20 million yeelitha zamanzi kweli phondo. I think it was more of a platform for Phanyaza to try and solidify or elevate his presence, particularly in Gauteng, considering that they are going to provincial conference. OkaLesufi ubhengeze ukuba eliphondo laseGauteng likwazile ukutsala utyalo-mali oluza kudala imisebenzi kwicandelo lemveliso yezithuthi necandelo lesimithi, ukanti eli nyathelo lamkelwe ngezandla ezishushu ngabezoshishino. 250,000 jobs that have been committed, looking at the over 300 billion that was committed in the last Gauteng summit, in which over 70 billion has already started rolling out. So you see that some of the things that are indicated there are quite realistic. Kodwa iqela le-Democratic Alliance lithi le ntetho yokuvula indlowiso-mthetho kamnumzana Lesufi zizithembiso nje ezingenasihlahla. Gauteng needs almost half a trillion rand to be able to then deal with the issues of infrastructure. Municipalities don't have that. He doesn't talk about how municipalities will be able to then get that money so that we can then deal and fix the problem of water as an example in Gauteng. Umnumzana Lesufi ukwamkela ukutyalwa kwamajoni eli kwingingqi ekuthe gqolo kuzo ukombiwa kwemigodi ngongekho mthethweni. The ongoing illegal mining affects the communities of Western, Ekurhuleni, Johannesburg, and Sedibeng district. Dangerous syndicates use high-caliber weapons such as AK-47 to conduct hostile takeovers of illegal mining sites in our province. Government wants to put stop to this terror.
And we welcome the decisions taken by the President. And I want to announce to you, we have been allocated over 450 soldiers. Kusenjalo isixeko saseKuruleni siqhotyela izandla ngokuthatha amanyathelo ngokukhawuleza ngakwamagosa esisixeko abandakanyeka kwizityholo zolwaphulo-mthetho obutshijolo norhwaphilizo kwikomishoni kaMadlanga. Umphathiswa wemfundo esiseko uSiviwe Gwarhube usisithethe esiphambili kwinkomfa ekhuthaza ukubaleka kokufunda kwabantwana i-2030 Reading Panel esindlekwe ngumbutho iMlambo Foundation ebanjelwe eMelrose Arch eRhawutini obesakuba ngusekela mongameli weli nokwangusihlalo wale nkomfa uGqirha Phumzile Mlambo-Ngcuka uthi kuninzi kusakufuneka kwenziwe ukuxhobisa abafundi ukuze bafunde ngokuqonda. Intatheli ye-SABC uCalvin Dludla usilungiselele lengxelo. Ungqongqoshe wemfundo esisekelo uSiviwe Gwarhube ubezokhuluma nezinhlaka ezihlukene kanti ke bekhona nezifundiswa ebezizwaza namasaphosile njengoba ke kuzanywa ukuthi kwelekelelwe izingane zesikole ukuthi ikwazi ukufunda ngokuqondisisa ikakhulukazi lezo izingane ezisemazingeni aphansi ezikole ngoba ke sekubonakala ukuthi ke ezinye zengane ayikwazi inhlobo ukufunda ngokuqondisisa kanti ukhona ke uDokotela uPhumzile Mlambo-Ngcuka sibonga kakhulu ngesikhathi sakho endabeni ze-SABC sicela nje usichazele kancane ukuthi ke ingabe yini ukubaleka kwalesi khungo nanokuthi ucabanga ukuthi kuzoyilekelela kanjani izingane ukuthi ikwazi ukufunda futhi ziqondisise lokho ezikufundayo. Umlambo Foundation iyingxenye ye-reading panel. Sihlangene la sibaningi nezinye izinkokheli, inkokheli zomphakathi, inkokheli zebusiness, inkokheli ezivela ema-university. Sibambisene ngokuthi izingane mazifundiswe ukufunda. So that zithi masifika ebangeni lesine zibe sezikwazi ukuthi mazifunda zikwazi ukuchachisa lento eziyifundile ngoba kubonakala ukuthi eSouth Africa okwamanje abantwana nje abakwazi ukufunda kahle bayilandele lento abayifundayo bakwazi ukuyichaza baku 30% inani elincane kakhulu ke lelo sifuna ukukhuphula ke lelinani liyephezulu sasinaso ke isifiso njengoba nje sibizwa reading panel 2030 ukuthi athi efika u2030 hayi sibe sesemazingeni aphezulu kodwa ke kunzima ukuya phezulu kodwa ke kuyathembisa ukuthi khona sizoya phezulu kodwa mhlambe ke ngeke sifike kuleli nani besifuna ukufika kulona siyacela ke ukuthi nabanye mabangenelele bancede kakhulu ukuthi lo msebenzi wenzeke ikakhulu sicela umphakathi nabazali nabo bangene ekufundiseni izingane umntwana afunda incwadi ekhaya nomzali wakhe afundele umzali wakhe incwadi umntwana ahambe aye library ayofunda incwadi bakhuthazwe abantwana. Sibonga kakhulu. Loyo ke uDokotela uPhumzile Mlambo-Ngcuka njengoba ke echaza ukuthi ke bayimisele ukuthi ke benze isiqiniseko sokuthi ke nabo othisha bayakuthola ukuqeqesheka okwenele ukuze bazokwazi ukuthi balekelele izingane ukuze ikwazi ukufunda nalokho ezikufundayo zokuqondisisa. Igama lami uCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Kuminyaka emine eyadlulayo iRussia yathatha isigqibo sokuhlasela iUkraine inyathelo umongameli waseRussia uVladimir Putin awathi lelemfazwe yomkhosi amawaka abalekile eUkraine yaye akubonakali kuthomalala kulombhodamo nanjengoko iRussia ithe qolo nokuhlasela iUkraine. Umongameli wase-Ukraine uZelensky uthi ukholelwa ukuba umongameli wase-Russia uPutin sele eqale uqulu kubhode ofana nqwa nemfazwe i-Third World War. uZelensky uthi impendulo kulenyewe kukuthi qolo nohlaselo ngomkhosi noxinaniso kuqoqosho lwaseMoscow ukuze ibuyise unyawo. Kwiminyaka emine edlulileyo lilinge awaphendula ngalo eli uZelensky ekungeneni ngetshova nobutshijolo kwase-Ukraine. We are already handing out weapons and will hand them out to defend our country. Umongameli wase-Russia Putin usixhasile isigqibo senyathelo lokuhlasela iUkraine njengelinge lokuzungula ubulungisa kwabagagene nempatho gadalala eUkraine.
I decided to conduct a special military operation. It aims to protect people who have been bullied and subjected to genocide by the Kiev regime for 8 years. Kananjalo umphathiso wemicimbi yamazwe angaphandle weli ukhankanye ububhetyebhetye kumacandelo amele ukusebenzisana njengenyandenye eliqilima ekwathi ibhunga lembumba yezizwe ezimanyeneyo i-UN limele ukuthi qwana ngakumbi futhi libe ngqingqwa. We are concerned about the attack on multilateralism, the unpredictable geopolitical dynamics, and the erosion of the rules-based international order. Ukanti ke umongameli Cyril Ramaphosa ube ephansi phezulu nephulo lokuzisa uxolo kulwabhici lwengxabano phakathi kweRussia neUkraine nje isengumnqantsa usanxaphisayo ukungqobanisa inhloko zenkokheli zalamazwe. Sibulele mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.